Oro bokhorogo holong bai tokha. TPF khlai manglak, Motha bodol khaina nangnai. TPF hinwi ha saka bumung ta khudi, 80 bosorokni burarok ani logibo tongo, borokno bo da bai tanna naikha. Jotono media person rokno jotono hambai. Chwng thanai 10 tarikho chini Human Rights Day chwng khlainani tongmani, abo chwng kunu karone watwi rok bagwi khlai maya wngwi chini miya 16 tarik, 16 tarikho chwng haino hai chwng chini Khumpui Academy ni matho Human Rights Day no palaijakna hinwi je saklaijak, chwng jotono chini TPF ni je supporter ya khe bo chwng Human Rights Day o chwng jotono phailaikha. Phailaimani bisingo chwng swkang sokphaikha. Hingkhe sokphaima bo hai khe wngkha, ah jagao Tipra Mothani borok rok puila no phaiya khwnai chini ani mobile rok segwi thukha, mobile segmani ulo hwnkha khe kaisa o chwng o jaga Tipra Motha khe chwng o jaga raj khainai, o jaga TPF no chwng kunu program khlailiya, norok o jaga kuchudi hinwi borok sawi sama logi logi no ano bukha, borok bukung bo chowi thaka, paikha, tei bokhorok rok omorok lobonjak, tei yang rok lobonjak, hingkhe omhai oglai rok bo kwbangma lathika ano o jaga nugwi mano, wngkha phirikjak kok. Hingkhe er pore chwng o jaga ayang wngo naikha, aroni kanani hospital o naikha, naimani ulo borok sao aro CT scan tei X-ray rok kwbangma khaijaknani o jaga, jaga kwrwi norok GB thangdi hinwi sao. Hingkhe aboni bagwi chwng GB o phaikha, GB o phaiya khwnai chwng tini ebo chini CT scan report rok, CT scan ni report rok naikha chwng wngo khlaikha. Hingkhe tei o jaga wngo khlaikha, tamhinai X-ray rok khaikha, X-ray ani bukungni X-ray khaimo bo norok nai mannai. Obo o jaga o paikha hinwi sao. Hingkhe bukung rok paijak, tabuk belai oborok sawi tongo, tei bokhorok sawi tongo. Tirok rok hingkhe monogwi maya, oborok rok belai sajak. Hingkhe tei aboni logi logi borok ani kana kuni borok rokno tei bura bura rokno bo bukha borok buwi amtwi sao, nwng TPF yakhana na yakhaya, TPF yakhadi, er pore Tipra Motha khaina da khaiya, Tipra Motha nwng support da khainai naki TPM support khainai, hingkhe TPM support khainai hingkhe borok teibo buo, hingkhe Tipra Motha no support khainai hinwi borok jobordosti gosi rwo, abai khe rokbo baksa baksa no mane bukha baksa baksa no buyawi Tipra Motha khainai hinwi jobordosti gosi rwo, haino phiyogwi rohoro, abo hai rok kwbangma bongni mafia rok khaio. Hingkhe aro bising je bunai borok kwbangma borok tongo, aro joto mwkhang kholopjak mamang latha da abo hai rok twijak. Norokni khorok bwswk bujak kha? Chini bujaknai hai ah jagao simi chwng 10 jona rok bai thakliya, ang first bujak phuru khe ani logi o kunui, Sukon tei kaisa, hwnkhe kai bo hwnkhe aswk injury wngliya, hwnkhe bo tei bo yango sokbailiya, hwnkhe kai ani udrobo hwnkhe no bono bo bukha chini oroni no, chini dara Dinesh no bo bukha. Miya dukho birimani kok ang tabuk kisa sana nangkha. Miya chini Khumulwng amchaio chini kaisa railing tongmani, railing chwng phaikani lama kasuwi gari ni jokhon ongkhor kadi, ekheno lama kasuwi chwngno Motha bodol rok bubui togwi swpragwi chwngno biriman phnangkha. Aphuru o tamo sai bukha ano, oro bokhorogo holong bai tokha, o toktwi tamo sa, nwng Motha bodol khaina wngkha, TPF khlai manglak, Motha bodol khaina nangnai, TPF hinwi nwng ha saka bumung ta khudi, TPF hinwi Oro o bumakhang ta phunuk paidi. Chwng chini hamkrai tubna hinwi chwng motha swnamo. Motha swnamwi sokti manmani yagulo bo norok chwngno dongso khaina naio. Norok boroni borok rok hinwi chwngno chini upro akromon khaikha, tei ano khai bokhorogo pathor bai tokha, tei tinta silai nangkha. Takhurok khub dukho. Ang chwng borokno yakti sanani mote chini bwkha phaiya tamo hwnwi ani sukni soman, ani sani soman, ani ayung atwi bwsa bwtwini soman nugwi ang khub lojjito, khub lojja wngkha. Borok bai kok salaimani mote ani bwkha amchaio ekbarai uansukmani kunu mote mwtwi khaiwi sawano hwnwi ang naisugwi borokno chongmaya, mokol muktwi se ani phai tongsio, bwkhao kamung se phai tongsio, aboswk jotwi ani miya dukhu wngkha. Ani silai tei bura bura 80 bosorokni burarok ani logio tongo, borokno bo da bai tana naikha, latha bai suna naikha, kol bai suna naikha, ei somosya wngwi tini chwng miya chini amchaini samungno chwng kaham khe tangwi manliya. Ulo tei uisa chwng ko Ziro ni hospital ni phaiwi se building o tei uisa chwng present khaiwi gari ni ongkhor maya khaiwi gari bisingo tongwi no chwng chini building o chwng khlai thangkha. O swk sawi no ani koktwma oro mwthakha. Acha, miya o norok program paimani yagulo thangphuru bo norokni kunu problem wngkha lama rogo? Thangphuru o chini division rokni kwbangma bahai problem wngkha. Lama o baksa jaga buphang tansui ekhonoi borok khiklaijak. Tai Ambassa phaising rogo yang Jilsora kana phaising rogo kasu kasui, 41 mile, 43 mile ah jaga rogo lama kasu kasui borok latha rok bai chini borok no burukha, gari rogo tokhok bukha. Abo hai rok kwbangma khaikha, hwnkhe Ambassa division ni hwnkhe chini gari rok bokhokjakha, glass rok kaisa. Tei kwbangma chini sara Tripura ni janjani district o jara janjani division o je o program pai jara phirok thangnai rok kwbangma jaga no dukhu mankha. Tei aswk simiya je khobor mamo hwnkha khe borok baksa baksa ni chini TPF ni je leader, area ni leader rok ni nogo nogo habwi bo borok bukha, nok tokrukha, manwi sukrumwi kwbangma borok sukrumkha hwnwi chwng khwnakha. Hwnkhe ani thani to mobile kwrwi, ani logini borok rokno chwng news rogo chwng naikha. Hwnkhe aboni bagwi ani koimung aswkno sara Tripura ni chini Tiprasa rok, Tiprasa dophani bagwi sabo uansugwi samung kaham khlainai khlaiya, jara norok lukurok nai tongnai rok, norok jotono kaham khe bujiwi nadi. Jodi no dophano hamjago, dophani bagwi kaham khlaio, thansa no naio hwnkhe khe Tiprasa bai Tiprasa tahani bulainani kok tong aro. Tei Tiprasa ni nogo habwi yagnwi tahani bagwi nok nukhung hukung ni manwi khwnwi subainani kok tong. Abo to kunu somoi si wng si maya jodi no hamjakmani tong hwnkhe. Hwnkhe aboni bagwi ani koimung jotoni thani, norok jotoni soi soi dophano hamjago hwnkha khe sabo kubui sabo kubui ya, norok nogo achuk twtwi phano norok abono sak sising sising bichar khlai nai bidi jotono.